कोई जापान की कोई ताज़ा खबर? Japonya'dan herhangi bir haber var mı diyor. İmam Sahip çok çalışıyorlar. Bazı sakat insanlar e, ofislere ये काम भी müracaat बहुत ederek अच्छा काम ev istemektedirler है। जज़ाकल्लाह ve अच्छा बता रहे हैं। onlara yardım edilmektedir. बहुत छोटी Cezakumullah, bu çok iyi diyor huzur. मगर साथ ही आहिस्ता आहिस्ता Huzur, काम होता है। जापानी sanki Japonlar जा रहे हैं, इनको खुदा ताला मदद दे रहे हैं। onlara da yardım etmektedir. अच्छा, मेरी तरफ से आपने ज़ुबानी जवाब Huzur, बोली थी। Japonca konuşuyor musun diyor. मुझे बता रहे थे, मैं आप ही बोलता। Bana eğer söyleseydiniz biraz Japonca konuşurdum. Bana birkaç cümle öğretin diyor. खुद ही उनको कह दूँगा। Bir dahaki gelecek günlerde de konuşayım. आपने तो मुझे लिखा था कि मैं Huzur, bana yoksa Japonca bilmediğinizi mi söylüyorsunuz diyor. अब आप कह रहे हैं आप मेरी तरफ से भी जापानी बोल रहे हैं। आपने इनकिसारी में Huzur, बहुत कुछ अपने आप को गिराया था लिख के कि आपने मेरी तारीफ कर दी, मुझे तो बिल्कुल ही नहीं आता कुछ। o kadar mütevazisiniz ki hiç Japonca कहते हैं बहुत अच्छा आता है माशाल्लाह। bilmediğini söylüyor tevazudan. जो आप बोल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता मुहावरा वापस Kullandıkça kelimelerin kullanılışı aklınıza gelir diyor Huzur. Halbuki Japoncayı çok iyi biliyorsunuz. अच्छा जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين। इसमें चूँकि मौज़ूं का बयान है और Huzur, Doğu bilimcilerin ve diğerlerin ortaya koyduğu iddialara göre İslam'da iddialar yani mucizelerin olmadığı konusunda bazı şeyler kaldı dün anlattığım derste. Ondan bahsedeceğim. Abdülselam Bey'in iyileşmesi için dua ediniz. Onun kardeşi Reşit Sahap bana bir mesaj göndererek dün okuduğum Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizevi olarak kurtuluşuyla ilgili olarak Vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın 5 olaydan bahsettiği, onun hayatının korunduğuyla ilgili olarak siz 4'ünü açıkladınız, 5.'sini açıklamadınız. Evet diyor Huzur, ben 5.'yi anlatmamıştım, ondan bahsedeyim. Ve ben sadece 4 taneden bahsettiğimi yazıyor Reşit Saab, Profesör Abdülselam'ın kardeşi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam 5. olay son derece tehlikeli bir durumdu. Kral Pervez, İran kralı bazı kişileri göndererek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek istedi. Ve kendi askerlerini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i yakalamak için göndermişti. Bu çok aşikardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zayıf olmalarına rağmen bütün düşmanlarına üstün gelmekteydi. Bu da onun gerçekliğini ispat etmekteydi. Bu başka bir Yasimika Minannas ayet-i kerimesinin mucizesiydi. Yani Allah Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i Allah Teala insanlardan koruyacaktı. Bu olayda Güney Arabistan'ın bir bölümü İranlılar tarafından yönetilmekteydi ve bazı İranlılar orada idaredeydi. Oranın valisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e 2 asker göndererek benim kralımın emri
sizi yakalayarak kendisine getirme emrini aldım. Onun için bundan dolayı bizimle beraber geliniz dedi. O günlerde Araplar çok zayıf durumdaydı. Bazen bir yere saldırdıklarında belli olayda 600 bin Arapları alır, onları zincirlerlerdi ve onlar Araplar son derece onlara karşı savaşmak için çaresizdiler. İşte hükümet bu iki kişiyi göndermişti. Araplar çok zayıf durumdadır diye düşünüyordu. Ve bu nedenle iki kişiyi göndererek derhal gelecek ve ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i alıp krallarına götüreceğini düşünüyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biraz bekleyin dedi. Hatırladığım kadar diyor huzur. 2-3 gün beklettiler. O zaman da Allah Teala ona vahyederek Husrev Pervez o kral öldürüldü ve bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gidin geriye gidin. Benim Rabbim sizin Rabbinizi öldürdü. Onun için burada durmanıza ve beni beklemenize gerek yoktur. Benim sizinle gelmemize gerek yoktur. Bu haber daha sonra onlara vardı. Çünkü o zamanlar haberleşme sistemi yoktu. Her neyse onlar geriye döndüler ve bir müddet sonra Husrev Pervez'in oğlu babasını öldürmüştü. Babasının katiliydi. Çünkü onun yaptığı zalimliklerden dolayı onu öldürmüştü ve ondan sonra tahta oturmuştu babasının tahtına. Ve şöyle dedi, benim babam son derece zalimdir. Onun yaptığı bütün emirler ve talimatlar artık sona ermiştir. Ve bundan sonra bu haber ondan sonra oraya ulaşmıştı ki bu hayret edici bir durumda bir ayet-i kerime devamlı olarak gerçekleşmişti. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu özellikle bundan bahsetmiş ve ben bunu unuttum söylemeye diyor huzur. Ve onun için Raşit Bey'e son derece minnettarım, bana hatırlattı ve ayrıca Doktor Abdülselam sahibe de dua etmek için bir fırsat bulduk ve onun için dua ediniz. Bazen unutuyordum diyor huzur ve Allah Teala bir şeyi unutturduğunda bunun bir avantajı vardır. Bazen öyle olur ki insanın aklında bunları söylemez. Rum suresiyle ilgili olarak diyor huzur, ben size onlarla ilgili olarak bilgiyi aklımdan vermiştim. Hazreti Ömer radıyallahu anhu'nun birisiyle iddiaya girdiğini söylemiştim putperestle ve eğer bu olay olursa, şu zamanda olursa ben size para vereceğim. Fakat gerçekleşmezse siz bize para vereceksiniz diye böyle bir iddiada bulunmuşlardı. Hazreti Ömer 9 yıl diyeceğine daha az zaman vermişti. Burada kesin olan bir şey vardır ki referansta Zafer Ahmet sahibim bana gönderdiği referansta o Hazreti Ömer değil Hazreti Ebu Bekir'di. Bu olayı ben o zaman açıkladığımda belki de Hazreti Ömer'dir demiştim. Fakat bunun dışında başka referansları da bana gönderdi diyor. Bunlar Tirmizi'den bazıları ise Dur-u Mensur'dandır. Huzur bu referansları soruyor. Nerede bu referanslar diyor. Huzur bu şimdi daha yakınlarda gelen bir referans. Burada diyor huzur daha güvenilir hadisler gönderdi Tirmizi'den. Daha sonunda Beyhiki'yi göndermiş. İnsanlar Beyhiki'den olan referansları seviyorlar. Diğer referanslar da gönderilmiştir. Huzur niyetli olarak bilerek ben bunlarla ilgili olarak konuşmadım. Çünkü çok araştırma gerekir.
ve bunun bu olayın ne zaman gerçekleştiğini bulmamız gerekir. Bu ne zaman olmuştur? Bir şeyi ortaya koymak için bunda tezatlar varsa birçok bu olaylarda farklı yıllardan bahsedilmiştir. Bazı insanlar Hudeybiye Anlaşması'nın hicretten sonra 6. Yılda olmuştur. O durumda Roma kendi kaybettiği yerleri geri almıştır der. Hz. Müslim Maud bunun Bedir Savaşı esnasında gerçekleştiğini söyler. Bu iki olay arasında çok yıl farkı vardır. Bu fark 5 yıl gibidir. Huzur önemli olan şey tarihi referanslarda bunu göstermektedir. Bu oluncaya kadar tarihte bunlarla ilgili olarak bilmemiz gerekir. Şimdi haberleşme sistemimiz var diyoruz. Bunları bulabiliriz Roma tarihlerinden. Bu olaylar neydi ve bu ne zaman olmuştur? Bazı insanlar Suriye bölgesindeydi, putperestler Romalılara üstün geldi. Doğu bilimciler bu konuda ne yazmıştır? Bu da çok ilginçtir. İlginç çalışma olmalıdır. Bütün bunlar diyor huzur araştırıldığında o zaman size gelecek derslerimde bunlardan anlatacağım. Ayrıca Abdülvahhab Sahib'a da minnettarım çünkü o bana referanslar gönderdi ve hatırlatmada bulunarak ayın ikiye bölünmesi olayıyla ilgili olarak ona benzer Carl Sagan adında bir yazar Kosmos adlı kitabında bundan bahsetmişti. Hatırlıyorum bu kitap bende var. Doktor Abdüselam Bey bu kitabı bana göndermişti ve Sagan onun çok yakın arkadaşıydı ve bu Sagan çok bilinen meşhur bir kişidir ve Nobel ödülü alan bir şahıstır. Her neyse bu kitap çok önemlidir dedi ve bana verdi ve ben kitabı okudum ve o ders esnasında ben bunu hatırlayamadım. Kitapta şöyle diyordu, 11. Asırda ayın üzerinde İngiltere'de bazı insanlar aynı olayı gerçekleştiğini gördüler. Araştırma yapıldığında Carl Sagan'a göre bu güvenilir bir olaydı ve güvenilir bir araştırmaydı. O arada o dersi verirken bu aklımda değildi. Abdülvahhab Sahib maşallah bana bu referansı gönderdi maşallah. Ben de size belirteyim. Bu tarihi bir olaydır açıklanan ve aydaki etki dünyadan çıplak gözle görülmekteydi. 25 Haziran 1178 yılında bu 12. asırdır diyor huzur. Buna 12. asır denir. 1178 yılında 5 İngiliz papaz çok olağanüstü bir durumdan bahsetmiş ve daha sonra Jervis'in kayıtlarına geçmiştir Canterbury'de. Genel olarak bu güvenilir bir zamanın hem siyasi hem de kültürel bir olayı olarak kabul edilmiştir. Bu gözle şahit olanlar kendi hikayelerinin doğru olduğuna yemin ederek bunlar kayda geçirilmiştir. Ve onlar yemin etmişlerdir. Hepsi bunun tercümesini size okuyorum diyoruz. Bu tarihi bir olaydır bildirilen. Bizim de bildiğimiz gibi yeryüzünden belli olayların ayda gerçekleştiği görülmüştür. Bu çıplak gözle görülmüştür ve o kişiye onu çıplak gözleriyle gördüğünde neler olmuştu
Bu olay 5 papaz tarafından görülmüştü bu olayda ve ayda bir şeyler olduğunu görmüşlerdi ve bundan daha sonra bu olaydan bahsedeceğim diyoruzdur. O arada Jervis araştırmasına devam etmiş ve o güvenilir bir araştırmacıdır ve o bu çeşit tarihi olayları ve kültürel olayları toplar ve kitabında bunları yazardı ve yemin ederek söylüyor ki zamanın olaylarını çok güvenilen ve bilinen insanlardan yemin ederek alır, yazar. Ondan sonra bu 5 papazın da aynen bu olayı gördükleriyle ilgili olarak onlardan yemin ettirerek bunları yazmıştı. Papazların açıkladığı gerçekten olmuştu ve Dolunay'da parlak bir geceydi. Çok parlak bir aydı bu. Aynen sanki Dolunay'ın hilalde olduğu gibi her iki taraf boynuz denilen bölümünde doğuya yönelikti. Ansızın üst taraftaki boynuz ikiye bölünmüştü. Tepedeki ikiye bölünmüştü ve ikiye bölünmüş, yırtılıp ikiye bölünmüştü. Bir parçası öbüründen ayrılmıştı ve o bölünmenin ortasından bir alev gibi ışık çıktı ve kıvılcımlar da yükseldi. Bir çatlaklık oluştu ve orada sanki birçok ateşin kıvılcımları fışkırdığı gibi göründü. Bir güçle sanki sıcak kömürler ve kıvılcımlar çıktı ve ondan sonra oradan bunlar gidip uzaklaştılar. Gökbilimciler Del Mulholland Ondelik kalemli bunu hesap ettiler ve ayın üzerinden çıkan toz bulutları Canterbury'nin 5 papazının ortaya koyduğu ve gözledikleri durumlarla aynı beraber paralellik göstermektedir. Bilim adamları bu alanda uzman olanlar şöyle der, eğer ayda o zamanda büyük bir meteor düşmüş ise aynen bu şekilde bu papazların söylediği gibi olay ortaya çıkmıştır. Huzur, bu benim çıkarttığım sonuca göre Allah Teala'nın lütfuyla ben bu kitabı almadan önce İngiltere'de ben bunu soru cevap oturumunda da açıklamıştım. Ben söz konusu olunca bunun bu zaman gerçekleşmiş olabileceğini söylemiştim. Ben Carl Sagan'ın kitabını okuduğumda çok mutlu oldum. Çünkü saygın otorite böyle bir olayın olabilmesi mümkün olduğunu söylüyordu ve bunlar bu çağda da olagelmektedir. Bu alametler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliğini ortaya koymaktadır. Kur'an-ı Kerim'in gerçekliğini ortaya koymaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bu önceden haber verilmiştir olacağı ve Allah Teala bizlere bunları bütün dünyaya Kur'an-ı Kerim'in referansıyla ortaya koymaya bize nasip etti. Araştırmacılar araştırma yapmaktadılar ama Allah Teala bize bu olayları insanoğluna tanıtmayı nasip etti. Bir kelime var diyor Huzur. Ne onu lügatta ne de telaffuz lügatında buldum. Ben bunu meteorolojisten de buldum. Vahap Bey'in gönderdiği kitapta buldum. Başka yerde bulamadım. Bu çok bilimsel bir terimdir. Carl Sagan bunu yazmış
belki de bu onu yanlış olarak yazmış olabilir diyor huzur. Meteorolojistlere göre meteoritik onu duydum ama diyor huzur bunun meteorlarla ilgisi vardır fakat meteorist kelimesini ben hiçbir yerde bulamadım diyor huzur. Huzur belki de bu meteorologist kelimesi olabilir. Meteorologist Jack Harton çok yakında açıklayarak küçük bir krater ayın yüzeyinde Ray sisteminin Canterbury papazlarının söylediği gibi aynen ola gelmiştir. Canterbury papazlarının açıkladığı gibi aynı o yerde krater vardı ve bu da birkaç yüz geçmiş birkaç yüzyılda ola gelmekteydi vardı. Bu ayın yaşı ile ilgili olarak onun tarihiyle ilgili olaraktır. Giordano Bruno Roman Katolik, bu araştırmacı Romalı Katolik 16. yüzyılda der Roma'da bir kişi vardı, bilim adamı. Onun dünya ile ilgili olarak inancına göre bizden başka birçok dünyalar vardır ve orada insanlar da yaşamaktadır diye inanmaktaydı. Bundan dolayı ve diğer suçlarından dolayı o canlı yakıldı. O sırada Avrupa öylesine 16. yüzyılda öylesine karanlık içindeydi ki Kur'an-ı Kerim 14 asır önce bundan bahsetmişti. Onun bu inancından dolayı canlı yakıldı. Başka bazı insanlar da yakıldı. Çünkü onlar inandığı gerçek üzerinde sapasağlam kaldılar. Sebat gösterdiler. Bu Abdülvahhab Bey'in gönderdiği ilginç referanslar arasındadır. İncil'de zikredilen mucizelerle ilgili olarak çok konuştum diyor huzur. Onlarla ilgili bulduğum referansları bir tarafa koydum. Bugün ofisimdeydim ve bu referansları buldum diyor huzur. Ve onun için bunları artık şimdilik ihtiyacımız yok. Belki ileride referansımız bunları kullanabiliriz diye bir tarafa koydum. Huzur mucizelerle ilgili olarak tartışmalarda birçok mucizeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedilmiştir ve bunlar güvenilir kitaplarda, örneğin Buhari gibi güvenilir kitaplarda bulunmaktadır. Bunlar güvenilir rivayetlerdir ve ayrıca El-Kasair Kubra gibi kitaplarda da vardır. Bunların detayına gitmeyeceğim. Onlardan bazılarında şüphe örtüleri vardır. Onun için bunların detayına girmek istemiyorum diyor huzur. Kendimi sadece bu Buhari'de bulunan rivayetlere bağlı tutacağım. Aksi halde bu farklılıkları, yani bu hadisler ispat edilmiş midir, edilmemiş midir diye bu tartışmaya girersek, bunlar yüzyıllar sonra uydurulmuş mudur diye girersek zor olacaktır. Kesin olarak Buhari'de zikredilen olaylardan bahsedeceğim ve ondan sonra size böyle mucizelerin Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında da gerçekleştiğini söyleyeceğim. Bu mucize olarak cemaatin düşmanlarına gösterilmemiştir. Çünkü böyle mucizeler sadece inananların, müminlerin imanlarını artırır ve onlar, bu mucizeler müşriklere tanıtılmaz, anlatılmaz. Kur'an-ı Kerim bize bunu yapmamamızı emretmiştir.
gösteriş olarak yapmamamızı veya söylememizi emretmiştir. Kur'an-ı Kerim'de yine zikredilen başka mucizeler de daha önceden verilen haberlere göre bu mucizelerden bahsedeceğim. Böyle mucizeler bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk ediyordu. Kendisiyle 313 kişi vardı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar yiyeceğiniz yanınızda var diye sordu. Yanınızda yiyecek var mı dedi. Bir kişi belli bir miktarda buğdayı olduğunu yanında söyledi. Ve o öğütüldü. Ondan sonra bir koyun birinden getirildi ve o pişirildi. O herkese yeterliydi. Huzur bu İncil'deki mucizelere nazaran daha fazla güvenilirdir diyor. İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak bu referanslar çok tamamen baştan sona araştırılmıştır. Buhari'nin bu nedenle Hz. Buhari'nin bunları araştırması son derece ince, hassas olarak araştırmıştır ve bunları İncil'deki rivayetlerle karşılaşacak olursa daha güvenilir olduğunu görürsünüz. Bu kitabı atmen 211. sayfasında yazılmıştır. Başka bir mucizede ayın yarılmasıyla ilgilidir. Sahih Buhari'de Kitab-ül Münakıb Babel El-Şakkıl Kamer'de bulunmaktadır. Sonra sahabelerin elinden bazı mucizeler Buhari'de de zikredilmiştir. Hazreti Enes radıyallahu anhu, Üseyd bin Hüzer ve Abbas bin Başer'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldiklerini söyler ve ondan önce bir nur vardı. Bunlar sonra birbirinden ayrıldılar ve onların yolları ayrıldı ve aynı nur onların önünden gidiyordu ve onlar ayrıldıklarında nur da böylece ikiye ayrıldı. Hazreti Sabit radıyallahu anh, Hazreti Enes, bu Enes bunu söylemişti. Hüseyin bin Azar'ın başka bir ansari de Sabit bana bildirdi ki o Hüseyin bin İbad her ikisi de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler ve ondan sonra gittiklerinde Allah-u Teala onlara bu mucizeyi gösterdi. Bu nurun ortaya çıkması ve insanların önünde yürümesi, bunun gerçeği nedir? Biz bunu anlamayız. Fakat bu görenler gerçektir ve onların bu nurları da göstermektedir ki kesin olarak ispat etmektedir ki Kur'an-ı Kerim'in ayetine göre onların nurları önlerinden yürümektedir ayeti kerimesinde. Onlarda da bu nur gerçektir ve öyle Allah-u Teala'nın sünnetine aykırı değildir. Bu Allah-u Teala'nın devamlı ola geldiği şeylerdir Allah-u Teala'nın elinden. Bunun için bunu kabul etmemiz gerekir. Ve onların önlerinden giden nurlar onların bastonlarını aydınlatıyor derler. Eğer bu nur ister kendi bastonlarından veya bu nurlarından giden ışık olsun, huzur zannedersem diyor, Buhari'nin gösterdiği olaylarla tatmin edilmemiz gerekir. Yine bir keresinde Hendek Savaşı ile ilgili olarak yine Buhari'de muhacirler ve Ensar bir hendek açıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Cabir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çok aç olduğunu gördü ve hanımına giderek bir şey var mı yiyecek diye hanımına sordu ve o arpa ve koyun eti aldı. Yine bu olay Medine'de olmuştu. Ve aynı yine zikredilen bir evvelki zikredilen konu Medine'nin dışında gerçekleşmişti. Huzur belki de bu çok büyük bir kap olmalıdır. Çünkü bütün bir koyun bu kabın içinde pişmiştir. Ondan sonra o hamur hazırladı arpadan
ve mesaj göndererek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e birkaç sahabesiyle beraber gelmesin için haber gönderdi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun yüceliğinin dışındaydı sadece birkaç sahabesini kendisiyle alması. O genel olarak herkesi davet etti. Çünkü o Allah-u Teala ona bunu söylemiş görünüyordu. Ve orada bir müjde de vardı ve Ebu Hureyre'nin olayında olduğu gibi, süt olayında olduğu gibi o herkesi davet etmişti. Çünkü Allah-u Teala ona bir şey söylemiş olmalıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ben gelinceye kadar bu kabı, tencereyi ateşten indirmeyin dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e müjde verilmişti. Hazreti Cabir eve gitti. Hanımı ona kızdı, biraz tepeledi onu ve ne yaptın dedi. Ben sana söyledim, bu mesajı onlara iletmedin. Şimdi ben ne yapacağım dedi. Huzur, bazen hanımlar böyle çok üzüntü duyarlar. Ben ne yanlış yaptım dedi. Ben yanlış bir şey yapmadım dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi çağırdı diğerleri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve onun önüne un getirildi. Bu arpa unu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eliyle, mübarek eliyle, tükürüğüyle ona dokundu ve dua etti ve aynı şeyi de et olan kabı yaptı ve buradaki miktar arttı ve binlerce kişi bu yemekten yedi ve bu öyle hepsi yedi ve hiç kimse aç kalmadı bu yiyecekten yiyenlerden. Hiçbiri aç kalmadı. Huzur, bu çok güvenilir bir hadistir diyor. Başka bir hadis daha var. Başka bir olay daha var. Hazreti Talha bunu anlatmaktadır. Hazreti Ebu Talha radıyallahu anhu bu olayda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sesinden onun son derece aç olduğundan dolayı sesinin zayıf olduğunu hissetti ve eve geldi. Hanımına Ümmü Selim, huzur emin değilim diyor. Bu nasıl ifade edebilir? Bunun üzerinde bir işaret yok bu harfin üzerinde diyor huzur. Biz bunlara genelde dikkat etmiyoruz diyor. Ve ondan sonra insanlar böylece bırakılmamalıdır. İnsanlar böylece olduğu gibi okumamaları gerekir. Bunlarla ilgili olarak hassas ilave bilgiler ilave edilmelidir ki insanlar onu doğru okusun. Her neyse diyor huzur, ismi neyse şimdi o hanım arpadan ekmek yaptı ve onu örtüsüne sararak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e götürdü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camide sahabeleriyle oturuyordu. Hazreti Enes radıyallahu anhu, ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talha seninle beraber yiyecek mi gönderdi dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle beraber ayağa kalktı ve Ebu Talha'nın evine gitti. Hazreti Enes hanımına Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bir takım kişilerle beraber geldiğini fakat onlara ikram edeceğimiz hiçbir şey yoktur dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Talha'nın evine giderek neyiniz varsa buraya getirin dedi. O Hazreti Enes'le gönderdiği ekmeği getirdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıyla onu böldüler ekmeği. Ona yağ döküldü, üzerine döktüler ve böylece bir yemek gibi oldu. Sulu yemek gibi oldu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde 10 kişiyi çağırdı. Onlar
tamamen doydular ve gittiler. Bu yolla 70 kişi böylece yemek yedi. Başka referanslar da bulunmaktadır. Örneğin Sahih-i Müslim'de olduğu gibi ashab-ı sufa ke mutallik आता है bazı malların çoğalmasıyla ilgili olarak Sahih-i Buhari yine Ashab-ı Sufa ile ilgili olarak Sahih-i Buhari'de belirtildiği gibi onların hiç yiyecek bir şeyleri yoktu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem emir vererek 4 kişi her kişiyi alsın ve bazıları da 2 kişiyi alsın ve böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişi aldı. Hazreti Ebu Bekir 3 kişiyi aldı ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın evine gittiler. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde yemek yedi ve orada yatsı namazını kıldılar ve insanlar geldiler, namaz kıldılar ve onların dediğine göre Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o insanlara yemek verdi. Kim o yemek yiyenler duygusal olduklarında öncesinden daha ziyade yemekler daha da artmaya başlıyor ve insanlar karınlarını doyurduktan sonra çok yemek daha arta kalmıştı. Bu da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabesi olan Ebu Bekir'in karakterini de göstermektedir diyor huzur. Huzur insanlar tahmin ederek Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde yemek yediğini tahmin ettiler. Onlar geri geldiklerinde Hazreti Ebu Bekir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde yemek yediğini söyledi ve oraya geldiğinde evine ben burada yemek yemeyeceğim dedi ve ondan sonra bu mucizeyi yani o kadar çok kişinin orada yemek yediğini görünce ondan sonra onlara katıldı ve eski söylediğini yani ben yemeyeceğim dediğinden vazgeçerek onlarla beraber biraz daha yedi yemesine rağmen. Huzur bunlar diyor Hazreti Ebu Bekir'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e benzer davranışını göstermektedir. Aynı seviyede büyüklükte olmamalarına rağmen onun karakterini göstermektedir. Küçük bir suyun, içilecek suyun artmasıyla ilgili olarak Sahih-i Buhari'de bir olaydan bahsediliyor. Suyun Allah-u Teala'nın lütfuyla arttığından bahsediliyor. Bir kör adam vardı ve ona İsa Aleyhisselam tarafından görmesi sağlanmıştı. Bu Tirmizi'de Kitab-ı Davat'ta aynı olaydan bahseder. Ona benzer olaydan bahseder. Bir kör adam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş ve o kör oluşuyla ilgili olarak benim için dua et de benim Allah-u Teala gözlerimi açsın. Sizin Allah-u Teala dualarınızı kabul etsin. Huzur bazı referanslarda o daha iyi hale geldi demektedir. Fakat diyor huzur hangisi daha doğrudur bilemiyorum. O dua etti orada onu bırakıp da öylece oldu mu bilmiyorum diyor. Sonuç olarak hiç şüphesiz sonuç oradır. Hazreti Ali'nin gözlerinin daha iyi olması da göstermektedir ki Buhari'de Hazreti Abu bin Bakkas, Hazreti Süheyl, Hazreti Selman Hayber savaşında Hazreti Ali bin Ebu Talib sanki gözlerinde bir problem vardı. Bu öylesine ciddi bir durumdu ki Hazreti Selma bin Hakib onun elini tuttu ve
Çünkü gözlerini açamıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ağzından tükürüğü alarak onun gözlerine sürdü ve derhal iyileşti. Sanki onun gözleri hiçbir zaman ağrı veya bir problemi yoktu gibi düzeldi. Buhari'de bir çocuktan bahsedilmektedir. Annesi o doğru dürüst konuşamaz der. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem su getirdi ve o ağzını onunla temizledi, ellerini yıkadı ve bu suyu çocuğa verin, o içsin dedi. Ve bunu içtiğinde gelecek yıl çocuk tamamen konuştu. Yine Buhari'de bir kişinin ayağı kırılmıştı ve bu düzeltildi. Bir kişinin deliliği giderildi. Sahih-i Buhari'de belirtildiğine göre bir kişinin hafızası çok güçlü hale getirilmişti. En mükemmel şekilde olduğu söylenmişti. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un örneğinde örneği gibi hiçbir örnek bulunamaz. Bütün referansların birçoğu Hz. Ebu Hureyre'den alınmıştır. İnsanlar bu referansların daima Ebu Hureyre'den olduğunu görünce bu nasıl olabilir? Siz burada sadece 4-5 yıldır buradasınız. Bu kadar hadisi nasıl biliyorsunuz? Referansları nasıl biliyorsunuz dediğinde Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'u ben İslamiyet'e çok geç geldim ve bu nedenle ben bu kaybettiklerimi bir an önce onlara yetişmek istedim ve çok geç Müslüman olmamdan dolayı bunlara yetiştim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim için dua etmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim kucağına açar ve ondan sonra ben ne söylemişsem onları kendi göğsüne alır ve ondan sonra onları bir daha hiçbir zaman unutmaz demişti. Bu olağanüstü bir mucizevi hafızası vardı. Bu da mucizedir. Huzur yine Suraka'nın olayında, Suraka'da devenin ayaklarının kumlara gömülmesi yine Buhari'de de yazılmıştır. Bütün bunlar mucizedir ve bunlar harika mucizeler olup hiçbir zaman putperestlere veya Mekke'nin peygamberliği ispatı için tanıtılmaz. Bu Kur'an-ı Kerim'in yüceliğidir. Bunlar ancak son derece büyük olmasına rağmen bunlar bizim içindir. Ve bunların doğru olduğunu biz biliriz. Fakat biz bunlardan dolayı sizi İslamiyet'e davet etmeyeceğiz. Bu mucizeler her zaman ola gelmektedir ve bu mucizeler ispat etmektedir. Onlar ispattır ve o zamanların ispatıydı ve bu gelecekte de ispattır. Kimse bunları inkar edemez, reddedemez. Bu mucizelerin gerçek olduğunu bilmekteyiz ve bunlar birçok kereler kişilere anlatılmıştır ve tarih bunlarla, bu gibi olaylarla doludur. Onların güvenilir olması söz konusu olunca en güvenilir olanlarını kabul etmeliyiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve Buhari'de birçok referanslar olup insanlar bana bu referansları gönderdiler. Ben bunlardan sadece birkaç tanesini seçtim. Aksi halde çok zamanımızı alacaktır. Huzur bundan sonra diyor hadisleri, güvenilir hadisleri seçerek bir tez olarak hazırlayabiliriz. Biz bu zamandan çok uzaktayız. Bu çağda diyor Huzur. Birçok Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri bu zamanda da gereklidir. 13 asır geçmiştir. İnsanlar bunlar hikayedir, bunlar oldu mu olmadı mı biz bunu bilemiyoruz diyebilirler. Fakat bizim kendi hayatımızda
Ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında da biz böyle mucizeleri gördük. Bütün bu mucizeler onun sahabeleri tarafından da görüldü. Bu insanlar öylesine takva sahibi insanlardır ki ben onlardan birçoğunu tanıyorum. Onlar sadece gerçeği konuşurlar ve herhangi bir şey uydurmaları mümkün değildir. Ben bu gibi mucizeleri sizlere tanıtmak istiyorum. Böylece İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak birçok şeyler uydurulmuştur ve bazı kişiler bunlar güvenilir değildir derler ve birçok şeyler orada olanlar İsa Aleyhisselam'a atfedilmiştir. Pek tefsirinde birkaç Musevi İsa Aleyhisselam'a inandılar ve onlar hikayeler duydular geçmiş peygamberlerle ilgili olarak. Bunun için bir takım hikayeler uydurdular İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak. Bazı paganlar, Musevilerin dışında olanlar, onlar Hristiyanlığa geldiklerinde kendi Yunan mitolojisini ve hikayeleri getirdiler. Ve ondan sonra İsa Aleyhisselam buna benzer şeyler yaptı demişlerdir. Bütün bunlar karışık şeylerdir. Ve Ahmet Yiğit'in tarihinde olanlar ise gözümüzün önünde olmuştur. Bununla ilgili olarak size referanslar vermek istiyorum diyoruzdur. Sirat-ül El-Mehdi adlı kitapta Miya Beşir Ahmet sahip, ben annemden bir olayı duydum. Bir keresinde annem bana bu olayı anlattı. Bir keresinde Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir bahçede yürüyordu ve bir portakal ağacına gitti. Annem hatırlamıyorum. O mu dedi, başkası mı dedi bilmiyorum. Ve o portakal bir mandalina mıydı veya portakal mıydı? Üzerinde meyve yoktu. Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam elini açtı ve bir portakal onun eline geldi ağaçtan. Hazreti Ammacan, onun annesi, vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı ve hatırlamıyor bunu, kendisi mi söyledi, başka biri mi söyledi? Fakat Hazreti Ammacan biliyordu bu mevsim portakal mevsimi değildi ve o küçük çocuk istemişti portakalı. Miya Beşir sahip onun Molvi Şehir Ali sahip tarafından söylendiğini söylüyor. Ve ben bunu kendim duydum. İkinci halife ben de bu portakalı isteyen, ben babama yani vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan portakal istedim. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam elini uzattı ve portakal onun eline geldi ve bazen yetişkinlerde tam olarak aynı şeyi hatırlamazlar. Bu olayın gerçeğini hatırlayamazlar. Ve Hazreti Ammacan radıyallahu anhu onun bu olayı anlatmıştı ve bu olay da Hazreti Müslim Maud tarafından tasdik edilmiştir. Molvi Şehir Ali sahip de tasdik etmişti. Bu ikinci halife zamanında bu basıldı ve bu çok meşhurdu ve hiç zaman bunu reddetmediler bu olanları. Bu her gün olan bir şey değildi. Musa'nın Mesih olan İsa Aleyhisselam'la karşılaştırılacak olursa İsa Aleyhisselam bir incir ağacından incir istemişti mevsim dışında. Onu reddetti incir ağacı ve İsa Aleyhisselam ona lanet okudu ve ağaç kurudu ve yok oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Mesih'i esas itibariyle hayata getiren bir kişiydi. O da göstermektedir ki o gelecek nesille ilgili olarak ümitle doluydu. O elini kaldırdı
portakal ağacına. Orada hiç meyve yoktu ve eline meyve geldi. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın şiiri bize bunu hatırlatır. Sonbaharda ilkbahar geldi. बहार आई है इस वक्त खिजा में, खिले हैं फूल मेरे बोस्ता में. ये अहमदियत से होने वाले वाक़यात की एक खुशखबरी थी. Huzur, अब इन मौज़ों को आप buna keşif deyin veya ये समझें bazen onlar keşiftir diyor huzur. Birçok insanlar buna da dahil edilmiştir. Ne olursa olsun şahitler öylesine kesindir ki bunları inkar edemezseniz bunları kabul etmeniz gerekir. Bu çağda öyle sahabeleri biliyoruz biz ve onlar bugün dahi hayattalar ve onlar yemin ederek bu insanların, bunları söyleyenlerin yanlış olduğunu söyleyemezler. Hazreti Amacan'ın gerçeği söylemekte öylesine dosdoğruydu ki küçücük bir olayda bile abartma yapmazdı. Ben Hazreti Ammacan radıyallahu anh'ın hayatıyla ilgili olarak ben bir tez hazırladım diyor huzur. Bana onun hayatı öylesine etkilemişti ki onun hayatı dosdoğruydu ve kendi bir arzusu hiçbir zaman yoktu ve daima neyin doğru olduğunu tamamen dosdoğru olarak söylerdi. Ben böyle bir insan hiçbir zaman görmedim. O öylesine dosdoğruydu ki Hz. Müslim Maud ve Beşir Ahmet sahip de oradaydı. Fakat bazen siz bir şey söylediğinizde orada bir şaka vardır. İnsanoğlunun yaratılışında budur. Bu hatalı değildir. Fakat Hz. Ammacan hiçbir zaman böyle bir şey söylemedi ve ne gerekliyse dürüstçe onu söyledi. Ve bu Hz. Ammacan'ın rivayeti son derece güvenilir. Hz. II. Halife Hazretleri'nin referansı niçin gereklidir? Hz. Müslim Maud II. Halife Hazretleri çok küçüktü. Ben bir şey istiyorum mevsim dışında. Aksi halde bunu istemezdi. Hz. Ammacan bu olayı hatırlamaktadır ve o bunu bir çocuk mu söyledi, bunu başkası mı söyledi diye çok dikkat ederdi. Bu nedenle her iki imkanı da ortaya koymuştu bu olayda. Fakat şahit olarak ben bunları kendi gözümle gördüm diyordu. Portakal vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam eline gelmişti. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesiydi ve ona onun kölesi, onun aşığı olması dolayısıyla bu mucizeyi verilmişti. Huzur, nasıl onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir mucizeyi ortaya koyamaz derler. Bunlar hala onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığının elinden bu mucizeler hala ola gelmektedir. Bulutların gölgesiyle ilgili olarak Musa Aleyhisselam nereye giderse o bulutların gölgesi onu takip ederdi. Bu olayla ilgili olarak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'da da böyle mucizeler vardı. O Mesihliğini iddia etmeden önceki olaylarda da mevcuttu. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala ona bu şekilde muamele etti. Bir keresinde Mesih Aleyhisselatü Vesselam Batala'ya gidiyordu ve herkes duada bulundu. Hindu para verdi ve kenarda durdu. Orası gölgelikti. Diğer tarafta çok güçlü bir güneş vardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam güneşli yere oturdu. Fakat bir bulut geldi ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ta Kadiyan'dan Batala'ya kadar ona gölgelik yaptı. Bu olay olduğunda Hazreti Ammacan Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu olaydan bahsetti dedi ve ben ona sordum. Hindular üzerinde bu ne etki etti diye sordum. Çok tuhaf bir şey olduğunu hissettiler ve böylece ayağa kalkarak özür diledi ve bir hata yaptım dedi. Bir Hindu da buna şahit olmuştu.
और पुराने ज़माने की मौजूदात Bu geçmişte ola gelen olaylardır ve o gerçekliği ispat etmektedirler. Bu devamlı bu çağda da ola gelmektedir. Ve bunlar peygamberlerin birbirleriyle olan ilişkileridir. Ve onlar böylece geleceğe bunları götürmektedirler. Huzur, bir tavanın düşme olayını da duymuşsundur. Bir keresinde Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bir çatıda uzanmıştı ve bir takım sesler duydu çatıdan geldiğini ve bu tavan çökecektir diye fark etti ve Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem etrafında bulunan kişileri uyandırdı ve çatı çökecektir dedi ve tekrar uykuya gitti, tekrar onları uyandırdı, tekrar onlara çıkın dışarıya, çabuk çıkın dedi ve Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem hepsini dışarıya çıkarttı ve sonunda kendisi çıktı. Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem kesin olarak biliyordu ve ona daha önceden söylenmişti ve hala Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem daha merdivenlerden iniyordu ve aynı anda tavan çöktü ve ikinci tavan da çöktü. İnsanlar alt kattaki tavan da aynı anda çöktü ve böylece Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem kurtuldu. Münşi Zafer Ali sahibiyle ilgili olarak yiyecekteki bereketle ilgili olarak Hazreti Amaca olayında herkes buna şahit olmuştu. Birçok kişi şahitti. O her türlü abartmadan uzaktır. Bir keresinde küçük bir pilav hazırladı Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem için. O gün Nawab Muhammed Ali Han da gelmişti. Şimdi o ev Doktor Haşmetullah Han sahibi aitti. Muhammed Ali Han sahip orada oturmaktaydı. Ta Pakistan'la Hindistan'ın ayrılışına kadar oradaydı. Huzur, benim onlarla çok iyi ilişkim vardı. Çocuklarıyla da hepimiz oraya giderdik ve hala oraya giderdik. Bize çok nazik davranırdı. Bize iyi muamele ederdi. Doktor olmasından dolayı onun evine gitmekten çok mutlu olurduk ve oraya koşarak giderdik. O ve karısı daima kendisi ve hanımı bizim eve geldiler bir keresinde. Bu Hazreti Amaca'nın stilidir. Hepsini çağırırdı. Çocuklarını hepsine çağırmıştı. Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Ya bu ilk hanım mıydı? Pupican Huzur. Halamız ne zaman evlendi hatırlamıyorum. Belki de bu olamaz. Belki de ilk hanımıdır ve onun çocuklarıdır diyor Huzur. Dar Abdurrahim vesaire onlar eve geldiler ve Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'a diyor benim sadece birazcık pilav hazırladım ve o sizin içindir dedim. Vadidler Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem gitti o pilava dua etti ve şimdi bunu Allah-u Teala'nın adına dağıt dedi. Onlara ver dedi. Bu pilav öylesine nimetlendi ki bütün o gelen insanların hepsi doydular. Hepsi yediler ve diğer insanların evlerine de yollandı bu pilav ve birçok kişi bizim eve geldiler ve hepsi bu çok nimetli bir pilav olduğunu herkes anladı ve birçok bizim evimize geldiler ve aynı pilavdan istediler. Öylesine çok oldu ki bu pilav öylesine çoğaldı ki herkese dağıtıldı bu pilav. Huzur bazı referansları okuyor. Bunlar gerekli değil diyor şimdi. Huzur başka bir olayda tatlı pilavla ilgili yani zerdeyle ilgili olarak
Mia Abdullah Sinori Bey bunu anlatıyor. Bir keresinde Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam misafirleri yemeğe çağırdı. Onlar için yemek hazırlandı evinde ve sonra aynı yemek zamanı geldiğinde aynı miktarda insanlardan daha ziyade insanlar geldi. Mescid-i Mübarek misafirlerle doldu. Hazreti Sahip daha fazla misafirler geldi. Onun için fazla yiyecek gerekli. Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam hanımını çağırdı. Başka insanlar için yeterli yiyecek var mı dedi Mesih Aleyhisselatü Vesselam hanımına. Belki insanlar yiyecek yeterlidir ama zerde çok az dedi hanımı. Belki bu tatlıyı bile yani bu zerdeyi onlara göndermememiz gerekir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu doğru değil dedi. Getir o zerdeyi bana. Mendilini bu zerdenin üzerine serdi ve elini zerdenin altına koydu ve parmağını da içine daldırdı ve bunu herkese nasıl vereceğini söyledi. Aynı zerde herkese dağıtıldı ve ondan sonra hala orada vardı, o kalmıştı. Arkada kalan zerde vardı. Bu kelimeler çok kullanılır. Bu abartma demek değil ve kesin olarak insanlara emin olarak Allah Teala'nın özel lütfu Allah Teala'dan iniyordu. Bir hanım vardı. İsmi Lal Peri'ydi. Biz buna da şahit olduk diyoruz. Bu hanım Patan'dı ve çok dindar bir kişiydi ve çok dua ederdi ve Mia Beşir Ahmet sahibin evinde çalışırdı. Bizim halamız da Patan'dı ve o da Patan olduğu için onun evinde çalışırdı. Biz de onun evine giderdik. Çok ilginç ve ilginç şeyleri vardı. Onların birçok çocukları vardı. Bütün dünyada, her tarafta, Afganistan'da, Pakistan'da, Almanya'da, Kanada'da. Hepsi samimidir onların. Bir keresinde onun gözleri öylesine kötü idi ki ağrıdan dolayı kıpkırmızı olmuştu. Onları açamıyordu gözlerini ve anne ve babası birçok tedavi yolunu denemişti ama hiç işe yaramamıştı. Annesi gözlerine ilaç sürdü. O günlerde ilaçlar son derece rahatsız edici idi. Bazen diyor huzur, insanlar çocukları yakalarlar ve gözlerine kostikam gibi ilaçlar koyarlardı. O yakalandı ve o küçük çocukken bunun acısını artık tahammül edemiyordu ve kaçtı. O ağlıyordu ve gözleri acıyordu ve çok huzursuzdu. Gözlerini bile açamıyordu. O vadiden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gitti ve oraya gidecek kadar gözlerini açabiliyordu. Ve ben de küçükken de gözlerim o şekildeydi diyor. Ve bu küçük kızın, o zaman küçük kızdı, Vadedilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam o anda namaz kılıyordu ve bir müddet namazına ara verdi ve parmağını tükürüğüyle ıslatarak benim gözüme sürdü diyor küçük kız. Ve ondan sonra başını tutarak küçük kızın, benim küçük kızım hadi git bakalım dedi. Bir daha hiçbir zaman bu ağrılar gelmeyecek. Elhamdülillah diyor o kişi 70 yaşında bunları söylüyor ve o güne kadar asla bir daha gözlerim hiçbir zaman rahatsız olmadı. Huzur, ben onun hayatının sonlarına doğru ben onu tanıdım ve hiçbir zaman bir göz hastalığı olmamıştı onda. Ve hayatı boyunca bir daha gözleri rahatsız olmamıştı.
geçmiş mucizeler de doğru olduğunu göstermektedir. Fakat mümin olanların bu mucizeler imanlarını arttırmaktadır. Eğer Allah Teala ile ilişkisi olan bir kişi daima Allah Teala'nın her türlü gücü olduğunu bilir ve bu nedenle daha da imanları artar bu kişilerin. Hafız Lebi Bakş sahiple ilgili olarak doktor onun katarağının gözlerin önüne geleceğini söylemişti. O Vadiler Mesih Aleyhisselam'a gitti. Vadiler Mesih Aleyhisselam ben senin için dua edeceğim dedi. Bu katarak gözünün önüne gelen katarak yok oldu ve hiçbir zaman katarak gelmedi. Birçok dua ile Abdurrahim Han sahip ile ilgili olarak herkes kesin olarak hiç kurtulmayacağına inanırlardı. Ta hayatının sonuna kadar vaat edilen Mesih Aleyhisselam ona dua etti ve hiçbir şey olmadı. Ve açıkça bu duanın ötesindeydi ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam ben şefaat edeceğim dedi ve ondan sonra Allah-u Teala ayeti kerimeyi indirdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men zellezi yeşbehu indehu illa biiznih. Kim Allah Teala adına şefaat etmeye cesaret edebilir? Dedi Allah Teala ve o vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a gerçekten çok sarsmıştı ve tövbe etti Allah Teala'ya ve Allah Teala inneke antel mecaz ben sana izin veriyorum dedi ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam onun adına şefaat etti ve mesaj göndererek benim çocuğum şimdi iyileşti. Ta o zamana kadar çocuk daha da iyileşti. Ben kendi gözlerimle o çocuğu gördüm diyor ve Mahmudallah Şah sahibin çocuğuydu. Sonuna kadar sıhhatliydi ve uzun süre yaşadı. Çocukları da oldu. Abdülkerim mucizesiyle ilgili olarak onu da biliyorsunuz. Onu bir kuduz köpek ısırmıştı. Hastalık Şimla denilen bir yerde özel hastalık vardı. Bu kuduz hastalığıyla ilgili olarak oraya gönderildi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam dua etti ama hiçbir şey olmadı. Ve telgraf geldi ve Abdülkerim için hiçbir şey yapılamaz diye bir telgraf geldi. Bu hastalık nüksetmişti, yeniden geriye gelmişti ve ondan sonra bu yeri gelince hiçbir şey yapılamaz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam, ey Allah'ım sen her türlü güce sahipsin, istediğin şekilde tedavi edersin. Huzur burada vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın ne söylediği yazmıyor ama bütün referanslara göre diyor. Fakat diğer referanslarda vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bu duasının kabul edildiğini biliyordu ve telgrafa hiçbir cevap vermedi ve Allah Teala'nın her türlü güce yettiğini biliyordu ve bu insanlar hayret ettiler ve bu daha önce hiçbir zaman olmamıştı. Bir kişi kuduz köpek tarafından ısırılsın da yeniden hastalığı nüksetsin ve ondan sonra yaşasın. Bu mümkün değildi. Ve ondan sonra o kişi daha iyi hale geldi ve tamamen iyileşti, evlendi, çocukları da oldu ve şimdi bu aile Hyderabad, Dakkan'da yaşamaktadır. Belki de bizim programlarımızı şimdi seyrediyordur. Bu mucizeler bütün dünyada yayılmıştır ve böylece dünya da buna şahit olmaktadır ki vaat edilen Mesih Aleyhisselam gerçektir ve bu mucizeler hala bugün dahi görülmektedir. Bu çağda görülmektedir. Huzur şimdi soru cevap oturumuna geldik. Yarın mucizelerden bahsedeceğiz inşallah. Şimdi sorulara geçelim diyor Huzur. Huzur şimdi soru sorun bakalım. Yarım saat soru sorma zamanımız var.
उम्मीद है हमें Belki fazla sorunuz yoksa 10-15 dakika içerisinde bunu bitirebiliriz diyor Huzur. Huzur, माइक्रोफोन के सामने आ जाए. mikrofona geliniz ve sorunuzu sorunuz. Belki dışarıdan soru sormak isteyenler de olabilir diyor. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह व Mucizelerle ilgili olarak suyun ve yiyeceğin arttırılmasıyla ilgili olarak bununla ilgili soru soruluyor. Onların dediğine göre maddeler tahrip olamaz. Bilim adamlarının bildirmesine göre. ये दोनों असूल साइंस की रूह से बातिल साबित Huzur, hangi siz bilim adamısınız ve bunu bilmeniz gerekir. आपको इल्म होना चाहिए कि Meterin tahrip edilemez oluşu yanlış olarak bulunmuştur. İtalya'da, Amerika'da birçok milyonlarca dolar harcanmaktadır. और अमेरिका में Tüneller yapılmaktadır bu konuda. बनाई गई हैं जिनमें इस Burada कि प्रोटॉन जो सबसे ज्यादा इंडेस्ट्रक्टिबल कहलाता था उसकी उम्र कितनी है. protonun yaşı nedir साहब ने भी ve onun çöküşü mümkün müdür? Profesör Abdüselam sahip 34-35 yıl gibi bir zamanı söylemektedir. Son doktor beyle karşılaştığımda bu konuyla ilgili olarak konuştuk. इस मौजू पर Belki dedi था कि बैद नहीं araştırmalarda benim doğru olduğumu gösterecektir ve bu konuda Huzur 2. Nobel ödülünü de almalıdır लेकिन ये कहना diyor Abdüselam için. Meterin tahrip edilemeyeceği konusu tamamen yanlış olarak ispat edilmiştir. Yeni materyal ortaya konulamaz. Bunun yine yanlış olduğu ispat edilmiştir. Bazı subatomik partiküller üzerinde yapılan araştırmalara göre bozan vesaire antipartikülü kendi kendilerine yarattıklarını söyler bilim adamları. हुआ और दूसरी तरफ एक और Hiçbir yerden başka bir partikül yaratır. Bu ne kadar buna तक मादा कहलाने का मुस्तहक materyal denilebilir. Bunun bir yoğunluğu yoktur. Bu farklı bir sorudur. Eğer bu yoğunluk çok küçük ise o zaman yoğunsuzluk denilebilir buna. Fakat मगर मौजूद मैटर के हैसियत bir materin parçası söz konusu olunca bu meter olarak adlandırılır. और उन्हीं के Ve इस्तेमाल से बिलाखिर bu 2 veya 3 şeylerde diğer bileşimler ख्याल था कि आगाज अदम partiküller olduğunda siz bu meter hiçbir şeyden yaratılamaz diyemezsiniz. Allah Teala öyle bir sistemi ortaya koymuştur ki o belki de bunları öyle doğa kanunlarını ortaya koyar ki bizim bunlardan haberimiz bile yoktur. Diğerleri ise bu bir görüştür. Bazen bu görüşlerin etkisiyle जिनका असर जाहिर kelimesel olarak ortaya çıkar. Bu fiziki olarak ortaya çıkar. Ben bunu psikolojide de ispat etmekteyim. Bazen öyle şeyler vardır ki enerji verir. Huzur, तजुर्बे किए हैं Çekoslovakya'da bazı deneyimler yapılmıştı ve insanlar esas itibariyle उसमें उसने bu hastaları किया उन hastalar üzerinde जिनको hipnotik durumuna döndürülmüş में रखकर ve onlara उन पर ये तासुर कायम करने की süt veren ineklerin गाय है जो दूध देती है इसको दूध आता है वो तुम्हारी तरफ gücü size verilecektir ve birçok geceden sonra, birçok deneyimden sonra के तजुर्बे के ne zaman hipnotistlikten kalktığında से अपने आप को तरो iyice beslenmiş gibi फैट बताते थे doymuş hissetmekteydi ve और o güç enerji toplamıştı ve o ayrıca bu deneyimde करा था जब दोबारा bu वजन किया kişiyi önceden ve sonradan da ölçmüştü kilosunu ve hiçbir zaman kilo kaybı yoktu. Kilosu aynıydı. Bu bilim adamları güvenilir kişilerdir bunlar ve aynı kişi Güney Amerika'da yaşamaktadır. Kaliforniya'da, Santiago'da o profesördür वो कौन सी जगह है ve प्रोफेसर है हिजरत o hayatta mı değil mi bilmiyorum. Birkaç yıl önce onunla ilişki kurmak istedim ve था कि वो
o yerde profesör olduğunu öğrendim. Oraya gittiğimde başka yerde konferansa gitmişti ve onunla karşılaşamadım. Kaliforniya'da onu bulmaya çalışmalısınız diyoruz. Eğer hayattaysa onunla karşılaşmak isterim ve bu konuyu daha da ileriye araştırmalarını isterim. Onların şahitlerinden aramıza gelenler var ve insanlar öylesine güçlü olurlar ki bundan olaylar yaratırlar, bu olaylarla ilgili. Bilim adamları gerçekten bunlardan anlamaz. Eğer bunlar bir aşırılık ise bunların büyük bir görüş olarak alırsınız ve ne kalbiniz bunu ne diyorsa bunu diyebilirsiniz, fakat bunlar öyle güçlüdür ki bunu inkar edemezsiniz. Bundan sonraki sorunuz nedir diyoruz. Doktor Hamidur Rahman Bey bunu seyrediyordur. Los Angeles'ın amiridir. O birisine sorabilir. Kaliforniya'nın doğu tarafında Dr. Rice'ın Çekoslovakya'dan gelmiş. Hala hayattaysa kitabında olmayan şeyleri ona sormak istiyorum. Onunla ilgili olarak başka kitaplarda da çok önemli şeyler yazmaktadır. Ben bunları kendim bulmak istiyorum. O kendisinden bahsetmesini istiyorum. Eğer oraya gidersem yine onunla buluşma şansını araştıracağım diyoruz. Soruda Huzur 2 Jones'tan başlattı. Fakat bu yerlerin isimlerinden bahsetmediniz. Huzur bunu hatırlamadığımı söyledim, o yerlerin ismini. Patmos denilen adada 2 John yaşıyordu. Ahmedi hanımlar araştırma yapmaktadır bu konuda. Bunların arasından Mahadabus, John the Baptist ile ilgili olarak araştırma yapmaktadır ve ilk kez onun araştırmasında Patmos denilen bir ada da bu kayalıklı bir yer ve John denilen kişi mektuplarını oradan yazmış ve mezarlar Efes denilen yerdedir ki 15-20 mil uzakta ana topraklardadır. O yer Türkiye'nin kuzeybatısındadır ve Yunanistan'a yakındır. Bu adada o yerlere yakındır. O günlerde Türkiye'de birçok Hristiyan yaşamaktaydı ve insanlar oraya gelirlerdi ve orada mesaj verirlerdi. Gemiler, yolculuk eden gemiler bu sahilde dururlardı ve belki de Filistin'den o gemi oraya gelir ve oradan oraya gelmişlerdi bir müddet. Onu saklamak için, Romalılardan saklamak için onu saklamışlardı ve bu şekilde korunmuş ve orada yaşamıştı ve o hayatını o Patmos'ta yaşamıştı ve her neyse onların mezarları Efes'te bulunmaktadır. Efes'te bulunmuş. Huzur Efesis mi, Efes mi diyor? Huzura Efes olduğu heceleniyor. Başka bir soru Münir Cavit sahip. Bu Kuzey Londra'dan geliyor.
Huzur bir şey söyledi derste ve ben bunun daha da açıklanmasını istiyorum. Bazı peygamberlerin yaptığı dualarda Allah Teala onları Kur'an-ı Kerim'de koruduğunu söyler. Bütün peygamberler Arapça mı konuşmaktaydı? Huzur, peygamberler o Arapça konuşan yerlerdeydi. Fakat Musa Aleyhisselam'la ilgili olarak biz onun Arapça mı yoksa Hebru dilinde mi konuştuğunu söyleyemeyiz. Fakat sık sık insanlar genel olarak onun Hebru dilini konuştuğunu söylemektedir. Dualarla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim aynı dilde bunlar korundu demez. Hebru Arapçanın çarpıtılmış şeklidir ve ondan sonra Arapçadan ayrılmasına rağmen birçok benzerlik vardır Arapçayla. Hebru'yu okuduğunuzda bizler bazen aynı kelimeleri Arapçada bulmaktayız. Bazen ayrıca ben Maha'ya bu kelimenin Arapça olup olmadığını sorduğumda ben bilemiyorum der. Fakat lügata baktığımızda onun Arapçaya çok yakın bir kelime olduğunu bulmaktayız. Esas gerçek dil Arapçadır. Fakat bunun için tekrar Hebru'yu Arapçaya döndürmek öyle olması gereken bir şey değildir. Ve bunun kayıt edilmesi gereken bir şey değildir. Huzur, hatta diğer dilleri konuşmuş olsa bile Kur'an-ı Kerim bunu Arapçaya döndüremez. Aynı dilde bu söylenmiş olsaydı ve Kur'an-ı Kerim'de böyle yazılmış olsaydı hiç kimse anlamazdı. Belki de Allah Teala bunu Arapçaya döndürmüştür bu duaları. Hazreti Süleyman Aleyhisselam zamanında Şiba kraliçesinden bahsedilmiştir. O mektup yazdığında Bismillahirrahmanirrahim ile başlamıştı. Bu Güney Arabistan'da yazılmıştı. Belki orada Arapça dili konuşulmaktaydı. Fakat bunun araştırılması gerekir. Kur'an-ı Kerim'den ne zaman bahsediliyorsa belki de bu orada Hebru konuşulmaktı ama Allah Teala bunu böylece söylemiştir. Biz bunları niçin sadece dualarla sınırlayalım? Kur'an-ı Kerim Firavun'un yaptıklarından da bahsetmekte ve bütün her türlü Firavun'un ailesinden bahsettiklerinden de bahsetmiştir. Allah Teala onları Arapça kaydetmiştir. Aynı konu aşağı yukarı aynıdır. Kur'an-ı Kerim'in söyledikleri aynıdır. Başka bir soru geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ölüleri hayata döndürmesi manevi olarak Hristiyanlar da normal olarak bunu yaparlar denilmektedir. Huzur, bu zannedersem Ahmedi Molla'nın yaratmasıdır bu. Hristiyanlar böyle şeyleri bilmemektedirler. Hiçbiri bunu söylemez. Belki bir Ahmedi Molla bunu söyledi. Eğer bir kişi böyle bir soru sorarsa nasıl cevap verelim diye soruluyor. Huzur, esas itibariyle ben bu Kur'an-ı Kerim'in stilidir dedim. Kur'an-ı Kerim'deki her şey eski referanslardan bahseder ve onların gerçeklerinden bahsetmez. Başka bir yerde, başka bir nedenle bir keresinde bunları anlamak için esas itibariyle ne söylenmiştir diye, örneğin Süleyman Aleyhisselam zamanında karıncalar konuşmaktadır, kuşların dilini bilmekteydiler ve Mesih'le ilgili olarak aynı ona benzer şeyler söylemektedirler kuşlarla ilgili ve kuşlar geriye gelmektedirler. Mucizeler vardır kuşlarla ilgili. Kur'an-ı Kerim onlar da sizin gibi insanlardır der.
Bunlar benzetmedir ve bunlar bunlardan bahsetmenin yüce seviyeleridir. Benzetmelerdir. Eskilerin hikayelerdir. Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsedince gerçeğe ışık tutmaktadır. Ölülerin kaldırılması veya hayata döndürülmesi Kur'an-ı Kerim'in sadece bu bölümde zikredilmez. Hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim'de hiç ölen kişi bir daha bu dünyaya gelmeyecektir der ve Allah Teala'nın bu sünnetidir ve orada bir değişiklik yoktur. Bundan daha fazla ne istemektedirler? Mesih ölüleri hayata getirdiği dediğinde Kur'an-ı Kerim de bunu yapmıştır. Burada esas soru belki de burada anlam bunun Kur'an-ı Kerim'de çözümü nedir? Bunu bu hayata döndürmeyi ileriye götürseniz bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da kullanılmıştır. O bir takım onları hayata getirmesi fizik olarak değildir. Bu manevi anlamdadır ve Kur'an-ı Kerim bu konuda son derece derin ilişkisi vardır. Her ayeti kerimenin diğer ayetle çok önemli ilişkisi vardır. Örneğin nüzul kelimesinde inmesi konusunda Kur'an-ı Kerim bunu farklı farklı kullanılır. Manevi dünyada vahiyden bahsettiğimizde bunun anlamı bir kişinin inmesinin anlamı faydalı bir kişinin Allah Teala tarafından gönderilmesi demektir. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki görünüşte belki farklı yerlerde farklı şeylerden bahsedilmiştir ki ona baktığınızda hayret edersiniz ve bu bilim deryasıdır. Nüzul kelimesi yani inmesi, bir şeyin inmesi demirle ilgili olarak da kullanılmıştır. Halbuki o topraktan çıkartılır. Dört ayaklı hayvanların da yine indirildiğinden bahseder ve o da yeryüzündedir. Suyun yine bahsedilmesi bunların çok faydalı olmasından dolayıdır. Bütün peygamberlerin arasında sadece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak nüzul kelimesi kullanılmıştır. Onun nüzul yani nazil olduğu, onun size Allah Teala'nın zikriyle dolu olması dolayısıyla o nazil olmuştur size. Burada da birbirleriyle bu nüzulün çok derin ilişkisi vardır. Onun içindir ki siz prensip aramaya çalışmayınız. Peygamberlerin öldürülmesiyle ilgili olarak ne dersiniz? Yine çok ilginç bir şey geldi bize diyoruz. Referanslar. Patmos'tan bahsediyorduk. O zaman da başka bir referansı vardı fakat bu başka bir ilişkidir. Abdülsami sahip Ahtar. Bu Ahtar mıdır? İsmi neyse Abdülselmi Ahtar sahip bana çok iyi bir referans gönderdi. Peygamberlerin ölümüyle ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'den bunu daha önce de söylemiştim. Belki bir imkan vardır. John the Baptist yani Yahya aleyhisselam hiçbir zaman öldürülmedi ve ona belki öldürmeyi teşebbüs ettiler ama o Efes'e gitti, Patmos'a yerleşti. Ben bununla ilgili olarak bir şey açıklamıştım. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde hiç şüphesiz öldürüldü derse biz bu araştırmadan elimizi çekeriz. Eğer vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem da bu konuda bir şey söylemişse ellerimizi bundan çekeriz. Fakat vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in kitabında Hazreti Şehit Birlevi Bey ile ilgili olarak ben vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasında hiç şüphesiz öldürüldüğü söylenmemişti. O zamanki referansta sanki onun öldürüldüğü hissi verilmişti. Abdülsemi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bana öyle bir referans verdi ki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in referansını bu konuyla ilgili.
hac जराइम पेशा के वास्ते है इस वास्ते नबी की शान से suçlular içinde ve दी जावे o peygamberlerin yüceliğine aykırıdır onların çarmıhta öldürülmesi. Bu korkunç hastalıklardan ancak korkunç insanlar eziyet çeker. Peygamberler bundan kurtulurlar ve eğer sadece öldürülmüş ise bu korkunç şeylerle alakası yoktur. Bunun mümkün olması mümkün değildir. Fakat hiçbir peygamberin öldürülüşü ispat edilmemiştir. Eğer Mesih Aleyhisselatü Vesselam kesin olarak eğer John the Baptist yani Yahya Aleyhisselam öldürüldüğünü söylemiş olsaydı niçin bunu söylemiş olurdu? Bunun anlamı John the Baptist ile ilgili olarak bir şüphe vardı. Belki de öldürmüş olabilir. Ayrıca bak şehidin öldürülmesiyle ilgili olarak da araştırma yapmalıdır. Hatırladığım kadarıyla bir kitap okumuştum. Bazı yazarlar Seyyid Mehmet Şah Sahab'ın şehit edildiği ile ilgili olarak bir ispat yoktur. Sihler bunu yakaladılar ve ona ne oldu? Bununla ilgili olarak kesin bir bilgimiz yoktur. Ne olmuşsa ve hangi sonuç ortaya çıkarsa bu bizim tahminlerimize zarar vermez. Çünkü vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili olarak bahsetmiş ve Şehit Ahmet Şehit ile John the Baptist arasında bir mukayese yapmış ve belki de öldürülmüştür demiştir. Bu araştırma devam etmektedir ve bunun sonucu inşallah cemaate tanınacaktır. Başka soru var mı? Doktor Mucib Sahab'dan önce Reşit Sahab var. Bu insanlar, bu kişilerin hakları vardır soru sormaya. Çavdiri Abdülreşit Sahip ve Dar Sahab, Beşir Sahab, Doktor Beşir Dar Sahip, huzur onun kardeşi Zafer Sahip Dar kelimesinden hoşlanmıyor. Sadece Doktor Zafer denilmesini istiyor ve ismi Dar. Doktor Mucib Sahip soru soruyor. Gulübetül Rum'la ilgili Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh arasında bir iddialaşma vardı ve soru da bu iddialaşma veya iddialaşma da bir nevi kumar gibidir. Bu İslam'da izin verilmez kumara ve bu iddialaşma da bunun altına gelir. Müfessirler de yine referans verirler ve bazıları doğrudur diyor huzur. Kumar oynamayın ama iddialaşmada bulunabilirsiniz. Kura çekebilirsiniz. Bundan sonraki soru huzur tükürükten bahsetmişti. Niçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tükürüğünü kullanmıştı? Ve huzur tükürükte bazı tedaviler olabilir. Tükürük konusunda araştırma yaptık. Bu çok güçlü antiseptiktir. Küçük miktarda olmasına rağmen bir ağzınızda bir yiyecek çiğnediğinizde o tükürükle beraber karıştığında bu da araştırmaları gösterdiğine göre tükürük antiseptik olup farklı buna bir başka kimyevi maddeler ilave edilerek mideye gitmeden önce her şeyi temizler. Nimetleri bir bedenden öbür bedene aktarır. Bazı fiziki
olarak bu tükürükte gerçekleşir. Bu şekilde gerçekleştiğinde huzur, tükürmek öyle korkunç bir şeydir, çirkin bir şeydir, hoşlanılmayan bir şeydir. Fakat tükürükle bir şeye dokunmak bir kişiden nimeti öbür kişiye iletmektir. Huzur, siz Kur'an-ı Kerim'i iki elinizle tutuyorsunuz. Nasıl soru sorarken kulağınızı kaşırsınız. İnsanlar soru sorarken kulaklarını kaşırlar. Huzur 182. ayet-i kerime ile ilgili olarak Ahiyanın anlamının ne olduğunu bize söylemediniz. Huzur ben de size söylüyorum diyor. Ben bizler zenginiz dedim. Bu gururla, kibirle ilgilidir. Sizin söylemek istediğiniz bu konuda bir tefsir mi yapıyor? Siz şimdi benim tefsir yaptığımı ve şimdi de sizin tefsir yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. O zaman gidin yapın, söyleyin bakalım. Ben onun için bunu soruyorum. Sorma bana diyor huzur. Siz söyleyin. Siz tevazuyla söylüyorsunuz ama esas itibariyle bize bunu söylüyorsunuz. Museviler gururlanarak bunu söylüyorlar. Evet, ben bundan daha önce bahsettim. Ondan sonra yine size söyleyeyim. Onlar gururlu idiler ve İnnallâhe ganiyyun antemez fukara dediklerinde burada Allah Teala kendisiyle ilgili olarak gani kelimesini kullanmıştır. Gani'nin anlamı Allahu Semed. Semed demek. Semed'in başka bir anlamı gani ile ilgilidir ve bu açıdan ben Gani'nin başka bir anlamı da zengindir ve çok parası olandır. Gana başka bir anlamı bir kişi bağımsız olup başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Yani Allah Teala sizin söylediklerinize hiç ilgi göstermez veya aldırış etmez. Vallahil Ganiyyun da eğer Allah Teala sizin gibi birisi değildir ve sizin gibi olanlara aldırış etmez. Esas itibariyle siz fakirsiniz ve Allah Teala zengindir. Huzur bugün iyi soru soruldu diyor. Doğru, güzel sorular soruldu. Şimdi Beşir Dar Sahab gelsin. Dünkü dersle ilgili olarak, Firavun'la ilgili olarak manevi ölüm vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarında ne yazmışsa ben aynen onu söyledim. İki imkan vardır anlam bakımından. Bir tanesi ruh herhangi bir kurtuluşa erişmeyecektir ama bedeni kurtulacaktır Firavun'un. Huzur, herkesin bedeni korunmuştur bu nedenle. Belki anlam budur. Başka bir anlam ise vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu anlamdır ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bedeni ruhla karşılaştırmış. Ruh kurtuluşa erişmeyecektir ama bedeni kurtulacaktır. Onun cehennemlik veya cehennemlik olmayışıyla ilgili olarak melfuzat şöyle der. Görünüşte o müşrik idi ve bu nedenden dolayı Musa Aleyhisselam'a Firavun'a gidip kendisiyle yumuşakça konuşması istenmişti kendisinden. Ve
Çünkü sonuç olarak Allah Teala bunu bilmekteydi. Huzur Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle diyor bu konuda. दोबारा पढ़ें क्या लिखा है İbn Arabi bunu yazmaktadır der ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onun referansını açıklar ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam onu kritik etmez veya reddetmez. Bazı referanslar da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam son kararı vermedi demektedirler. Bu sadece bir kere değil, bu devamlı ola gelmektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam eski referansları açıkladığında eski kitaplarda da bu vardır der. O zaman herhangi bir karara varmaz. Bu da bunlardan biridir. Bunun nedeni başka yerlerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam kesin olarak ispat etmektedir ki o Firavun'un cehennemlik olduğunu söylemiş ve cehennemden kurtulacağını söylememiştir. Bu bir yerde değil, başka referanslarda da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Firavun'la ilgili olarak referanslarında ben kesin olarak açıkça Firavun'un cehennemlik olduğunu söylemiştir. Kur'an-ı Kerim de bunu söylemiştir ve nasıl olur da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onun cehennemden kurtulduğunu söyleyebilir mi? Müfessirler birçok şeyler söylemişlerdir. Eğer İbn Arabi bundan sonuç çıkartmışsa biz onun söylediğini kabul edeceğiz demek değildir. Bu aynı şeydir diyoruz. Bizler Hızır'a itaat etmemiz gerekmez. Onun bir kere bizimle beraber yürüdüğünü söylemek bu bir ifadedir. Belki dindar bir kişidir ama her şeyini onun kabul edemeyiz. Bunu İbn Arabi, Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesinin 500 tanesinin mansıh olduğundan bahseder. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ona çok saygı gösterir ve onun referanslarından sık sık bahsederdi. Fakat bu konuda Kur'an-ı Kerim bir tek noktası bile mansıh değildir. Din bilgini olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam sonuç olarak bu ayetleri yani mansuh olan ayeti kerimeleri ona göre bütün hepsini çözümlemiş ve 5 ayeti kerimeyi çözümleyememiştir. Ve sonuna kadar onun düşüncesine göre Kur'an-ı Kerim'in 5 ayeti kerimesi 10 tanesinde şüphe vardı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam buna insanlar 500 dediği ayeti kerimeden hiçbirinin bir tek noktası bile kaldırılmamıştır ortadan ve o ne söylüyorsa doğrudur veya ne düşünüyorsa doğrudur demek yanlıştır. Firavun'la ilgili olarak hiçbir zaman o cenneti hayal bile etmemiştir. Ve öyle şeyler yapmıştır ki o her zaman hayatı boyunca öyle şeyler yapmıştı ki Firavun onu cehennemlik yapmıştı. İbn Arabi o cehennemlik değil diye düşünüyorsa o nereye gidecektir? Cennete mi? Başka üçüncü bir yer yoktur. Gidecek Firavun'un kendi başına tutulacağı bir yer yoktur. Artık Firavun hiçbir şekilde cennete gideceğiyle bir soru bile yoktur. O bütün cehennemliklerin lideriydi. O son derece zalimlik yapmıştı ve çok gururlu, kibirli ve bu bir kişinin fikridir bu. Dün Ramses, ikinci Ramses'ten bahsettim. Belki de o onu yönlendirmiştir diyor. Huzur belki de bu Melik sahabın fikridir diyor. Benim yaptığım araştırmada diyor Huzur, zannedersem ikinci Ramses Firavun'du. Birçok kereler bu olayda Minfeta onu öldürmüştü. Ondan sonra nasıl gelebilir? Menfeta Ramses'ten önceydi. Menfeta zamanında Musa Aleyhisselam belki
onu öldürmüştür. वो बेशक कहते रहे Nasıl olur da huzur, nasıl olur da diyor, beni bunun içine itiverdiler. मेरे पास शवाहिद मौजूद हैं İnsanlar devamlı araştırma yapmaktadırlar. Melik sahibin ölümünden sonra siz sanki Melik sahip ne yazmışsa siz onu söylemektesiniz ve ben sanki bunlara bağlıyım. बिल्कुल नहीं Siz onu isterseniz मर्जी बेशक उनकी onu dinleyin veya beni dinleyin. Ben araştırma yapıyorum diyorum ve bu kesin daha değil, hala devam etmektedir. Nerede से ठोस मेरे इल्म में मजीद आएंगे मैं जमात के सामने पेश कर दूंगा benim bilgime gelen bir şey olursa onlar açıklanacaktır. क्या Soruyu soruyor, bunun tekrar gözden geçirilmesi gerekir diyor. Huzur, bu nasıl olabilir diyor, nasıl yapacaksınız diyor. İbn Arabi'yi mi tekrar gözden geçireceksiniz? Veya Suhiti sahibi. कोई मौका नहीं जायज Biz ही नहीं है başka bunlarla ilgili olarak yeniden gözden geçiremeyiz. Herhangi bir şeyi onlarla ilgili olarak değiştiremeyiz. तब्दीली नहीं करनी Bütün yapacağımız bir şey onları yazarak onları biz söz konusu olunca bu tercüme de mümkündür diyebiliriz तर्जुमा भी मुमकिन ve bu tefsir de mümkündür diyebiliriz. है तशरीह मुमकिन है Biz bu tefsirle aynı fikirde değiliz इख्तिलाफ है और ये ve bu dürüst bir yazım şekli olacaktır. रसूल है Ve bütün İslami kitaplar bunlarla doludur. Bu şekildeki düzeltmeler de değiştir. Gerçek kitap hiçbir zaman değiştirilmez. Fakat birçok diğer tefsirler içine konulduğunda normal kitap artık tefsirlerden daha küçük hale gelir. Melik Sahab बुजुर्ग आलिम bu konuda अबूर था उन खिदमत araştırma yapmıştır ve İngilizcesi çok iyidir. Fakat bir insanoğludur. İnsanoğlunun bilgisi bir yerde kalmaz, devamlı değişir. Birçok yerlerde o Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın notlarını kullanmış ve bazı yerlerde कहीं हज़रत मुस्लिम ben के बाज़ नोट से tevazuyla करता हूं बड़ी Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın notların ile aynı fikirde olmam. हज़रत मुस्लिम Hazreti Mesih 1. Halife Hazretlerinin notları ile de aynı fikirde değil. Hatta सिलसिला हज़रत मौलवी Molvi Şerver Şah sahip de bazı tefsirlerde bazı halifelerle aynı fikirde olmadığını yazardı मगर तफासिर में साफ मिलता ve bu तो ये इल्मी bilgi özgürlüğüdür diyor huzur. जिसको Ve böyle olunca eğer से अगर देखा गया sizin söylediğiniz açıdan buna bakarsanız bu çok cahilce bir iş olacaktır. Aksi halde cahil olanlar da kendi tefsirlerini yazacaklardır ve ondan sonra ne isterlerse Kur'an'la ilgili olarak yazarlar. Buna izin verilmez. Eğer और किसी अहम tefsir olarak तो उसे खलीफा वक्त के मंशा eğer bir tefsir propaganda olarak kullanılmamalıdır bir halifenin aleyhinde. ऐसा इख्तिलाफ Belki farklı fikirler vardır fakat bu fikirler insanın aklında tutulmalıdır ve ta ki tatmin oluncaya kadar tutulmalıdır. Belki halifenin söylediğiyle aynı fikirde olmayabilirsiniz ama जहाँ इख्तिलाफ हो वहाँ जैसा कि Bu अक्सर उलमा भी दूसरे करते halifeyi haber etmelidir bu kişi. Sizin notunuzla aynı fikirde değilim. Şu benim ispatımdır demelidir. Bazı insanlar bana yazarlar ve zamanım olduğu sürece ben onlara cevap veririm ve onlar tatmin olurlar sonunda ve और इस मामले में onlara açıklandığında bu meseleler hiçbir farklılık kalmaz o zaman. किया जाए Tamam, aynı fikirde olmamak, aynı şekilde olmamak güzeldir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimde aynı fikirde olmamak rahmettir demişti. Bu farklılık, yoksa bu farklılık ümmeti arasındaki farklılık kötü ulemaların yaptığı gibi değildir. Hadiste de belirtildiği gibi onların ulemaları gök kubbe altında en kötü yaratıklar olacaklardır. Ve farklı fikirlerden bahsedildiğinde, ulema ümmetinden bahsedildiğinde benim ümmetimin din bilginlerinin ayrı fikirleri bir nimettir, rahmettir. Onlardaki her farklılık takvayı ve bilgiyi getirmektedir. Takva ile yapılan bu farklılıklar
gerçeği ve bilgiyi getirirler. Bahaneleri olanlar ise sadece onlar gurur ve kibir uğruna bunu yaparlar. Bu gurur, onur için yaparlar. Bu yanlıştır. Bunlar karışıklık yaratırlar. Ulemaların açıkça camilerde verdikleri bilgilerde aynı fikirde olmayan Mia Beşir Sahab, Mia İshak Sahab aynı fikirde olmadıklarında ikinci Halife Hazretleri tebessüm eder ve onlara cevap verirdi. Eğer bir kişi karışıklık yaratmak için sesini yükseltirse ona sessiz kalması emredilirdi ve Allah Teala halifeye bir şey söyler ve eğer bir karışıklık çıkarılıyorsa hemen orada karar verilir. Farklı farklı fikirler olduğunda, farklılıklar olduğunda diyor huzur, siz daima öyle şeyleri ortaya koyarsanız fakat ben bundan hiç moralim bozulmuyor. Farklılıkların olması tabii doğrudur ve iyidir ama bu cemaati bölmemelidir. Bundan başka Abdülreşit sahip ve Hayat sahip bana farklı farklı düşünceleri söylerler ve onlara teşekkür ediyorum ve onlara takva ile cevap veririz. Eğer bir şeyle aynı fikirde olmazsanız, halifenin söylediği ile aynı fikirde değilseniz buna izin verilmeyecek bir şey değildir. Halife karar verir ve cemaatle ilgili olarak halife karar verir. Bazen halifenin sorumluluğu olup ve bunları inkar etmek hiçbir zaman izin verilmez. Farklı farklı düşünceler varsa onu kendi aklınızda tutunuz ve Allah Teala'ya kalbimi aç, halifeye hidayet, halifeyi yönlendir diye dua ediniz. Bu yolla Allah Teala insanlara hidayet verir. Hatta diyor huzur, bu Ramazan'da birçok mektuplar aldım. Onlardan bir tanesi çok aşikar olarak birçok şeyleri söylüyorsunuz. Ben fakat aynı fikirde değilim. Onu kalbimde tutuyorum ve Allah Teala'ya dua etmekteyim. Şimdi dersler başlayınca bütün bu sorular giderildi aklımdan. Eğer samimiyetle ve takva ile bu farklılıkları düşünürlerse Allah Teala onların anlamasına yardım eder ve eğer halife bir hata yaparsa onun statüsüyle ilgili olarak Allah Teala onu düzeltir ve işte bu tarihi bir gerçektir diyor huzur. Ve Allah Teala onu kendisi düzeltir, halifenin hatasını. Çünkü sizler birinci Halife Hazretlerinin söylediği gibi siz halifeye bekçi değilsiniz. Sadece Allah Teala'dır. Eğer bir kişi daha güçlü ise o devamlı olarak ona hesap verecektir. Eğer bir hata yapıyorsam ve siz buna hata diyorsanız Allah Teala beni geriye çağıracaktır. Allah Teala halifeyi durdurmayacaktır. Allah Teala kendisi beni geriye çağıracaktır. Bu birinci Halife Hazretlerinin ortaya koyduğu tanıtımdır. Münafıkların kalbini tatmin etmek ve onları durdurmak için, onların sorularını durdurmak için çok güzel bir cevaptır bu diyor huzur. Evet, siz bunu düşünüyorsunuz. Bize ne olacaktır? Farklı farklı fikirlerimiz var. Halife bizi dinlemiyor. O durumda Allah Teala'ya dua ediniz. Siz ne biçim bizim için halife yaptınız? Eğer doğruysanız Allah Teala beni geriye alacaktır. Ve ondan sonra hangi şüpheniz kalmıştır? Bu doğru mu? Tamam mı diyor huzur? Şimdi saatimiz 1:30 diyor huzur. Huzur yine tükürükle ilgili olarak bilimsel magazinde okuduğuma göre diyor, tükürüğün belli özellikleri var. Ve ayrıca antibiyotik niteliğindedir. Bunu ben bilimsel magazinde okudum tükürükle ilgili. Bu sadece
karbonhidrat veya şeker yapmak da değil, içinde birçok maddeler bulunmaktadır tükürüğün. Bunlar antiseptik ve antibiyotik niteliğindedir. Onun içindir ki bal arısının çiçeklere giderek topladığı, sadece bu bal arısını topladığı çiçeklerin nektarından kendi tükürüklerini de beraberce karıştırarak balı ortaya çıkartırlar ve insanlar için bu bir şifa niteliğindedir. Kur'an-ı Kerim'in söylediği gibi. Ondan sonra bu bala dönüşür. Aksi halde ona bal denilemez. Dualarınızda beni de unutmayınız. अच्छा जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।